Así que algo la novela Lulúa. Sí. Y hablas, yo cambiaría. Ya se calentó. Ya. Órale, hermano. Primero una y luego otra. ¿Quién lleva media hora a mi mamá con el agua? Estoy más cerca de ti. Yo voy primero. No sé, es que yo voy primero. Yo no quiero. ¿Por qué voy a andar bien quemado? Porque vivir en Querétaro me cambia la vida. ¿Ah? Sí, alumbrado.